Nikinngillat aamma qupinngilaq. Ilassusia. Sakkutooq, ilinniartitsisoq, sanasoq, eqqartuussisoq, angalatooq kiisalu minnerunngitsumik eqqumiitsuliortoq Jens Kielsen ujaqqanik angisuunik qiperujusarnermigut nunatsinni ilisarisimaneqartoq qiperukkami 50-issaat aallartilerpaa. Qiperugaasa ilarpassui Danmarkimiipput. Unalu maannakkut aallakaatitami qiperugassaa aamma Danmarkimiik inniminnigaalluni. Tasaana Illussaq Danmarkimi taanna timersortarfissuaq. Tassa silataaniittussaavoq. Kikininnguatsiarunarpoq. Isuatungaaninngaanniit. Isuatungaaninngaanniit. Taava. Aana. Skulpturplads. Aana isertariaq uaniippoq. Tassa isiginnartut isertarissat taava timersortartut isertarissaat. Aana håndboldbane marluk. Kisianni taava tribuneliisoqarsinnaavoq uani aamma håndboldbane ataasiinnanngorlugu. Tassa una titartagaakka kuerisimavaat. Tassa Qeqqata putoqartussaavoq uani portunerulaassaaq allanngortilaassaaq kisianni taanna akuerivaat. Annakkuusoq. Taava pinnguartaa arsaraana. Taanna sukkasooq. Imaluunniit eqqaattoq aamma taama oqartoqarsinnaavoq. Kisianni uani putuguma, qulaatungaani qeqqarpiaani taava arlaanut atussanngilat niussaanut atussanngilat, talissaanut atussanngilat, nujaanut taama atussanngilat. So, sapinngisamik uani putussuunga. Tassa nileriitillugit uku putuaqqat taava kingorna vinkelsliberimik. Tassa. Ukulaarukku taava una nikisilaaginnarmarpara. Unaminngilaq. Ja. Kalaallit Nunaannut peqqaarama 74-imi sakkutuujullunga Kangilinnguanut pillunga. Tassaniikkatta ukioq affaq nuanneqaaq, ilumut nuannavissorsuuvoq. Piniariartarluta, angallateqartarluta, ataartarlutalu, takusassarsiortarluta ilumut. Piffissaq taanna naammassimmat taava Kujataani pisuttuarpugut. Akisarsiutigaluta feriarsinnaagatta uagut toqqarsimavarput Kalaallit Nunaanniiginnaannarluta taava pisuttuarpugut Narsarsuarmi Narsamut Tuullimut ilaalaarluta Alluitsuppaat tikillugu. Taava Danmarkimut uteqqillunga, 77-imi sakkutooqatikkora Lars Toft Rasmussen, Henningilu, taanna nakorsaasimasoq ukiut arlallit Nuummi Henning Sloth Pedersen. Aalajangiisimavugut Qeqertarsuaq kituiniarlugu, Qeqertarsuup illoqarfittaanik Qullissat tungaanut tikillugu. Aassafeqarmat ulloq, nej, ukioq taanna. Jensi naapeqqaarpara Qullissani 77-imi aasakkut aassiveqartoq. Tassa kammalaataasa eqqartortaramikku katspeertorlugu, sunaaffa sakkutooqatigiinnikuusaasa taama taajoraat. Taava tassa illoqatigiippugut Qullissani, paniga angajulleq taamani ilagigakku. Aarhusimi najugaqarluta ima aassiviliaratta. Camilla marlunnik ukiulik. Tassa paarsisuusarpoq uanga ataatsimiigiassagaannga imanna kammalaatigiippugut aatsaat Danmarkimut utereeratta ukiup affaa qaangiuttut aatsaat qanoq aatsaat peerariilerpugut taama oqassagaanni. Taava tassani Dorthe naapissimallugu. Nuannisarpugut Qullissani tamaviulluta, tassa qaammat pikkunartorujussuuvoq. Uteqqilluta Aasiaat aqqusaarlugu pisuttuarluta Kangerlussuarmut. Taava Qullissaniitilluta Henninginut isumaqatigiissutigisimavarput tassa efterskoleqartariaqassasoq Kalaallit Nunaanni. Aamma Qullissat nuannarilersimallugu soorunami efterskole tassaniittussaasoq. Tassa illunik suli ulikkaarpoq aamma utissaqarami immartaraarami piniagassaqartarlunilu kisianni soorunami pisariaqassasoq kalaallisut ilikkaqqarlugu. Ilinniariartorluta marluulluta kursuseratta Danmarkimi Taanna periarfissaagami Aarhusimi taamani Grønlands Filologisk Afdelingimi. Dorthe naapeqqikkakku tassani aappariilerlugu ukiukkut og qaammatiunngitsoq ataatigut ineqalersugut, aasakkut Kalaallit Nunaannukartussaassugut, aalajangiisimasugut, kateqqarpugut, taava Aasiannut pilluta. Tassa aalajangiusimallugu qimmeqarfiusumukarusulluta sumiikkaluarpalluunniit soqutaanngilaq. Taava Aasianni isissimavaatigut Dorthe pædagogiusoq uanga suunngikkaluarpunga taamani kisianni atuartitsilaarsinnaassunga. Kammeqarfimmi atuartitsigama ukiut marluk nuannerpoq kisianni paasivara immaqa atuartitsisuusussanngitsunga. Simanarneruvoq qaqqamani sulilluni. Alakkaasoqartaraluarpoq maani sila taanna aamma taanna nuannertarpoq. Apeqqutuulikkaarlutik. Kisianni eqqarsartartussaalluni ilungasuutigisussallugu. Ilusilersuisussalluni. Soorunami tamaat torrallaarusullugit kisianni ilaatigut kukuluttoqartarpoq. Taava kukulunnik akisussaaffigisussallugu takornarissuli takunalaarami. Ulapiluumivugut. Neqqatoqqa. Aasiammiorpaloqqalu. Ulapiluumigavit. Aasiammiorpaloqqat. Sådan. Meeqqamik kiallarmata. Ima. Tassa angerlarsimaqatigisarpaanga. Kisianni nunaqarfinni soorlu Akunnaani Kangaatsiakkunni aamma sulisarput ilaannilu. Aamma sapaatip-akunnera ataaseq peqanngeriarluni. Soorlu akunnera naanerani angerlaannartarluni. Akunnaami ukiusannikuuvoq qanga 80-ikkunni, qassi 80-imi pinerpoq. Qimussimik angerlaannartarluni ima. Qimusserluni Akunnaani suliartortarluni. Taavalu aamma arfininngornikkuugunarpoq tallimanngornikkulluunniit ualikkut. Angerlalaartarluni sapaatikkullu uteqqittarluni. Tassa sungiunnikuuara taamani suliaqartuaannarnera. Soorlu angallatilerinngikkuni taavalu massakkut taakku suliarisartagaa ujaqqanik imaat qiperuinerit tassami ujaqqerinerit. Massakkut taakku aallunnerugamigit. Tassa makitsinerunissaa neriuutigigaluarlugu ullumi. Taava taaliat marluk piareersaraluarpakka. Aappaa naqqa paarissussaagaluarmat sisunaveersaartillugu. Taava kraanimik pulassinnaagaluarpat uunga kivisinnaagaluppagu taama ilorpasitsigisumik taava kivisussaagaluaramiuk. Taava quppilernerani taalia uuma aappaa paarissussaagaluarpaa. Isinooqimaappallaarpoq suli artorpaa. Taama aamma ilorpasitsigisumik pulassinnaanngilaq kraanit. Kisianni taanna iluatigisinnaavara nammineq makitittussaagukku. Tassa tuaviortilerlugu saallaatut sulisaarluni aallaquserluarlugu. Qummu, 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 tarujoorsuarnersinnaassuunga tappikani, silaataani. Taava taalialerlunga putukkut, taava tassunga paarissavaa. Kaassallu ajoq, putukkut ajunnginnerussaaq paarinerani. Tassa pikangaani kivisinannguleratigut, utsigu. Ulorianartortaqalaarami tassa uku kaangarsinnaagaluarami. Taanna pissutigalugu aalajangerluarpakka. Kanani vejerinik aamma stroppimik aalajangerlugu una tussassiaasarsuaq. Aalajangersimallugu taanna nikissinnaanngippat taava paletti aamma nikissanngillat kisianni ernumanannginnerussaaq pikangaani kivisinanngulerakku. Jeg skal lige se, hvad der passer med det. Tarissaatilerlugu isuata tungaa paasiniarlugu uertilerneringa. Kisianni ilimaginngilara. Si. Uanga sanasutut sanasalerpunga Antorsuarmi Anton Christensen og Leif Jakobsenikkunni tassaniissunga ukiut tallimat Paulinetsi ilaaffigilaarlugu ukiut affaq ilini assut ilikkagaqarfigalugu taava aangallatissivugut 58, nej, det er 80-ikunni aatsaat. Suu, 80-innaaneqarta tungaanut 87-imi. Una angallat pitaarigatsigu. Og nuannilaarpoq, sianerfigineqarpugut Mette Marie Vognsenimit. Aa, kanani umiarsualivimmi angallateqarpoq immaqa ilissi pilerigisassinnik. Takusarniarisiuk. Alakkaaratsigu, aalajangiullugu suu pilerigalugu, kisianni akissaqartinnginnatsigu. Taava arfiniliusugut pisiarivarput. Dorthe uangalu, taava Karl Johan Simone, nuliilu Ella. Ilulissani ingeniøriusoq Niels Mørch qallunaaq, taava maani GU-mi ittuusimasoq Ejnar Berthelsen. Isumaqatigiilluarluta tassa suliarivarput, ingerlalluartarlugu taakku tunuarsimapput. Danmarkimiikkatta ukioq ataaseq Dorthe pikkorissaarami, årskursuserami. Og uteqqikkatta firma Cora, tassa firmajunnarnikuusimavoq namminersortunngoratta. Angallassissalerluta nunaqarfinni suliaqartarluta, illuliortarluta, talittarfiliortarluta, ukiukkut umiatsialiortarluta, eller iluarsaattarlugit umiatsianik. Umiatsiat sanavittaarpugut, tassa taanna massakkut ujaqqerillunga sanavigisartagara. Taava angallateqaratta soorunami imaq aqutissaammat sumut tamanut aalajangiissimavugut, tassa utoqqalivallaanngitsinni aamma meeqqatsiginngikkallarnerani avataa takulaarullugu. Kalaallit Nunaat aajuna Aasialuaniilluni. Kujavarteratta 96-imi Amerika sinersorlugu Cuba aqqusaarlugu taava Caribiami uku qeqertat kananittut ilaat minillugit tassa kisianni aamma allat ilaat tikittarlugit Trinidad tikipparput. Amerikaliaratta tassa qaninnersaagami, Europa ungasilaarami, Amerika tassa døgni ataasiinnaq toraarlugu Canada. Kisianni kujavartertariaqarsimavugut sikoqarnermut. Ullut sisamat atorlugit Maine tikipparput taava sinersorlugu Trinidadimukarpugut. Aamma aqqut taannangajak utimut atoqqillugu. Utimut Kalaallit Nunaannut. Taava massakkut aallaaratta 2008-mi. Ikerasassuaqarsinnarluta Islandiliaratta Vestmannaeyjerimukarluta, Savalimiunukarluta, Skotlandimut, Kaledonsk Kanalikorluta, Danmarkip tungaanut aallarluta, Danmark kaajallaffigilaariarlugu, aamma taanna nuanneqaaq. Uteqqilluta ukiitillugu angallat uani Hjarbækimi, tassa angajoqqaama angallarsimaffiata eqqaani. Taava Danmarkimi aallaratta 2009-mi maajimi, aatsaat Esbjergimukaqqaarsinnarluta. Taava avaqqullugu Tysklandip kisianni Hollandimut pulalluta iluatigoorlutalu kanalikkut Amsterdam, Rotterdam taakku pulaffigalugit aqqusaarlugillu. Antwerpenimukarpugut anillateqqillutalu Frankrig, Dover uaniippoq, Dieppe og Le Havre. Taava uku qeqertaaqqat Tuluit Nunaanni pigineqarput, Guernsey og Sark og Alderney og Jersey. Tassanngaanniit Frankrig uterfigeqqipparput Brestimut. Taava sinersorlugu Kona, Biscayekoorluta, Spania, uunga killippoq taava Portugali, Portugalimit Marokkomut, Marokkominngaanniit qeqertat Kanariusut, aajuku, tassanngaanniit qeqertat Kapverdiusunut, tassanngaanniit ikaarpugut uteqqilluta, hvad hedder det, Sydamerikamut, Barbados tikeqqaarlugu ullut 15-it, tassa ingerlavugut maanngaanniit tassunga Barbadosimut ullut 15 2 tiimillu. Tassani aamma ingerlaqqilluta Carriacou, taanna Grenadamut ilaavoq, taava Venezuela, Venezuela aqqusaarlugu qeqertaat arlallit. Takusimallugit taava uteqqilluta una Bonaire. ABC qeqertaani taasarpaat Hollandimut ilaanikkuupput. Taakku tassanngaanniit Jamaica, Cuba. Taava taanna 96, 97-imi aqqutigisimasarput atoqqillugu uteqqilluta Kalaallit Nunaannut. Uterpugut juuni aallaqqaataani aallarpugut maanga Black Ticklimit, Paamiunut tikilluta juuni sisamaani. Taava Aasiannut uteqqilluta juuni 15-ianni. Nunarput suli innarsimagila. Hej. Hej. Hallo, Inuk. Inngikkujuk. Ja. Ja, det går fint, Inuk. Hej. Tassa angallateqarpugut, nakorsaqarfiup angallatikua. Siullermik 48-mi Uummannami pimma ateqarsimavoq CF Rudolf. Taavalu pisisup Finn Jessenip 70-imi aallartilaarneraniugunarpoq. Pisiarigamiuk allamik atsersimavaa atserlugu Sila. Taavalu uagut angallat taanna angallatigilerparput 88-imi. Tassa taamanikkulli Jensip inuuneranut ilannguppoq, ilanngutsiivilluni immaqa inuunerata affaa silamiippoq. Tassa taamani oqarsinnaavunga. Uuma angallatip pitsaaqutaa tassa iluata poortunera. Taasarpaat flossdækki. Tassa appasinnerusaaraluarmat dækkia, kisianni nikorfaffigineqartussaammat, sullivigineqartartussaammat ilua, taava poortuneruvoq. Taanna nuanneqaaq maanga kusageqqaara, kisianni isikkua massakkut kangugilarlugu, tassa aaseruttulernerani angallatit tamarmik kusassarneqartaaraluarput, kisianni uagut naammassisimavugut, appisigatta Kalaallit Nunaannut tassa naavoq angalanerput uninngaannartussaavunga massakkut. Nappartinniarigakku una ujarik, aamma ullut sisamat atorlugit. Aallaqaataaninngaanniit, akunneqarneqarninngaanniit. Tassa lastbiilertaartup tassa nangaassutigigamigit, ernumagilaaramiuk, aamma sapersimagunarpaa. Taava nateq qajannaaquseqqarsinnarlugu piareersarlugu kiililiorluni tamaasa. Taava sulillunga. Ippasaq imaluunniit ullaaralaaq. Pingasut qaani aat napparpoq. Ingerlaannaq tiinnaavikkakku ulloq pingajussaa tassa unitsikkusunnagu. Tassa sivisunalaarpoq lastbiilimut 650 kroner sipaarpakka ullut pingasut sulillunga. Kisianni ajunngilaq pikkunalaarami aamma nammineq tassa assaannarmik nappartissallugu ujarik taamaattoq. Oqartoqarsinnaavoq taama utoqqaatigigalugu sivisunalaarsinnaavoq tassa nappartissallugu kisianni napparpat sivisoorujussuarmik nappassaaq. Iluaqutigivaa putoq. Taanna qeqqani putoq. Putoqartillugu nappartissallugu ajornannginnerusaarami. Taanna nivinngavigigakkku imaluunniit aalajangerfigigakku taalianut. Kisianni taaliarpassuit takuneqarsinnaapput taava pikani suli aaqqissuinnginnama. Aaqqissuinissaq torersaanissaa aallartissaaq. Massakkut tassa serloqinaqateqanngilaq taama tukatsigisoq. Kisianni imaallaat napparpoq. Tassa uku piareerukkit qamani seqinermi qisivillunga isiallunga. Uku kikisat atornikkut narlorsariartorlugit eqisillunga. Imaattoq aaqqissuakka atoqqi-tassanngorlugit. Ila trivsel på arbejdspladsen. Eqqarsaatigisarpara. Taanna illorsuatoqqaq niuertuillu ukua. Allanngortinneqarmat taava kikiatoqqat piaarneqarsimammata. Tunissutisiaraakka ilaat suleqatinnit. Tassa assaannarmik sanaagamik taakku. Tassa saffiut ataasiakkaarlugit assaannarminik sanasarsimavaat. Qanoq piffissaajaatigisarsimasoq eqqarsaatigalugu ullutsinni tassa pisiinnartarpugut akikitsuaqqamik nutaanik maskiinanik sekundimut 10.000-liorsinnaasunik pisiinnartarpugut. Aamma taamani piffilallaapput. Naamik, maani uatsinni suliffitsinni igitaqarneq ajorput. Tassa pingasut suut tamaasa atoqqittarlugit. Taanna pissutigalugu pisoqqamik angallateqarpugut, pisoqqamik biiliuteqarpugut. Taamaattumik kikisat aamma atoqqissinnaassapput, narlorsaarneqaqqissinnaapput. Soorunami suliffiviugaluarpat kiilersinnaassagunanngikkaluarpoq, tassa piffissaq atorluarneqarnerusinnaagunaraluarpoq. Kisianni qasuersalartariaqarama una qasuersaatigalugu. Aamma sorpassuit maani Kalaallit Nunaanni sananeq ajorpagut, tassa tikisitsisarpugut avataaninngaanniit. Sapinngisamik atoqqittartaqattaarneq maani. Taanna ingasaanngikkaangat akilersinnaajuaannarpoq. Aamma tiimeqaatigisinnaavara 5 kronit imaaliorlunga, kisianni 5 kronit aamma naleqarpoq. Sunnginermut sanilliunneqarluni. Tassa angalanitsinni Marokkomiikkatta tupinnaqateqanngilaq atornikkut qanoq ikatsigisut aqusinikkut tuniniarneqartartut. Tassa ledningimineerinnguit kontaktit aserornikkut kikisat najungasut suut tamaavisa ullut tamaasa siartarpaat aqusinermi ingammik tallimaninngaanniit ualikkut. Tallimaninngaanniit siartarlugit taakku pisiassat maskiina aserornikkut kisianni suliarineqarsinnaajuaannartut. Taakku aamma pitsuugamik, uagut pitsuunngilagut maani. Kisianni ilaatigut pitsutut pisuseqalaarluta. Kisianni tassa qasusuiuilaartarluta. Sapinngisamik atoqqittaqattaartarlugit atortugut. Tassa taanna akilersinnaagunaraluarpoq. Hvis det er en anden kasse, den her. Takuammi. Kaffepausenaavoq. Aajuku. Kikisat. Akerinngitsut. 3 tommer. 50 tommer. Og 70 tommer. Angisullu. Akerinngitsumik. Kaffepausemi. Qasuersaatigiinnarlugu. Naapippara 77-imi, kalaallisut 77-imiugunarpoq inuttaat naqqikkumarpaat. Aarhusimi universitetimi imaattoq. Etnologi tassani kalaallisut ilinniarpoq. Taava 78-imi aasakkatikkatut Aasiannuuppugut. Taava ukiut siulliit marluk tiimileriugami, kalaallisut. Tassani ilikkalertupallattupilussuuvoq taakku ilinniarsimasani ilikkarpai. Taavalu apersortuartarpaanga kisianni ilinniartinngilara. Ullumimut tikillugu soorlu oqaatsit ataasiakkaat apeqqutigisarpai. Imanna oqarsinnaavunga soorlu immaqa Taggisi pinerusarpaa soorlu taamani oqaruma ajunngilaa. Kisianni imanna uanga oqarfiginikuunngilara kalaallisut ilinniassuutit imaluunniit. Nammineq tassa piumassutsiminnik ilinniarpoq. Taavalu aamma Jens Kisinni ajorami. Tassa apeqqutissaqaraangama tamatigut apersuisarami soorlu. Meeraagaluarpat, inersimasuugaluarpat, utoqqaagaluarpat tamaasa apersortaramiuk oqaloqatiginiartarlugillu. Tassa taamaalilluni kalaallisut ilikkarpoq. Aammalu soorlu atuagarsornikkut grammatikkia oqaatsit taakku, qanoq atortarnerit taakku nammineerluni ilinniarluaramigit tassami. Taavalu ukiut ingerlaneranni aamma marluullutik imaat kalaallisut atuartitsisarpugut. Qallunaat kalaallisut atuartittarpagut. Ilaanni 97-ikkunni, 98-ikkunniugunarpoq oqaatsinik pikkorissarfimmi arlaleriarluta. Kalaallisut pikkorissaasarpugut aammalu Aasianni. Soqutigivaa ullumimut tikillugu aamma, tassa malinnaasut paasisarpara aamma oqaatsit nutaalialaartulluunniit tusaasimagaangamigit. Aamma apeqqutigisarpaa. Suu, massakkut paatsoortitassaajunnaarnikuugunarpoq. Suu, ingunneqarsinnaajunnaarpoq kalaallisut. Tamaasa paasisagunarpai. Aamma eqqartuussiunikuugama ukiorpaaluit. Aamma paasivara eqqartuussivimmi kalaallisut imaat ingerlatsisartut soorunami aamma qallunaatut. Aamma tamakku ilikkarluarneruni immaqa aamma peqqutaapput. Ja, taraalarpunga. Noraaliortussaagama. Pisiinnarsinnaagaluarpunga kisianni. Una lutorilaarlugu. Likutarilaarlugu. Imaattoq kimmornamit tuluujunnakkama. Taakku norskit qilattagaat kusanaraluarpoq. Kisianni suertarnermik iluatsigut anoraaminiinnarmik ima pilernialeraluarlugu. Taava angivallaarneq pisigama eqqarsarpunga aajunngilaq anoraaliunnassuunga. Amigaatigigakkit sannamimmi suligaangama. Ujaqqat, ujaraaqqat nakkaasarami uunga. Taava qilerneqarsinnaasariaqarpoq uani. Anoraaveqartariaqaraluarpunga. Kisianni nungunikuugami. Dorthe anoraaliorlaqqittorujussuugaluarpoq, anoraaliukkaminga kisianni kusanarpallaaqqimmat sulillunga atorusussimanngilanga. Assuarutigisarpara. Juullikkunni, poorskikkunni, naalagiaraangama. Qorsorpaluttuusoq. Kisianni taava sorinngilama misilillunga. Soorluuna stribertalik soorlu parnaarusat. Isikkulik sanalarniarlunga. Akama. Ja. Aqqutaani aunaasimaskiina aamma nassaaratsigu. Iluaq tingallaatit. Sulerisarlugit atisavut tamaasa. Ja, amigaatigisimasagaluarparput sarsimanngikkaluarutsigu. Neriuppunga una ilussiaris. Ajussanngitsoq. Pikkorik. Sådan. Dorthe sullisikka ilartarlugit qattutilerami unamminerit aallartinnarami. Isikkua pequtaavallaanngillat, pulorinngippata ajunngilaq, naammapput. Sådan, taava. Soorlu qangali misiliigutaagami taamaattuliornikuunngilanga. Isinaqqarsarpunga. Soorlu siullermik Atisali kamaaliortoqalaqqaarami. Inuk. Isumaqalersummi atisaqartariaqarluni. Taava. Anoramineq imaalisimagunarpoq putullugu ugguuna, ilanngarlugu ugguuna, ugguunalu, aaku atipaavi. Ajoraluartumik mikivallaalaartumik pisisimagama. Tassa peqqippara massakkut kisianni ilalaaginnassuara. Taava takujumarparput, allaat takujumarpat. Torrallassinnaagut kisianni dobbeltingorlugu, qiorlugu imaallerlu t-shirti, nassuinnarlugu immaqa taava ulillugu, immaqa ajussanngilaq. Taava urujorillugu, allunaasartalerlugu, suqqanneqarsinnaasumik, ugguuna taava ujaraaqqat nakkakaasassanngillat. Misilikkumaarpara. Taava pissanganalaarpoq dobbeltingortikkakkit uku. Tipaavi. Assilpal. Ajunngilaq. Taava. Naa, putorsuaq. Aha. Ajunngilaq. Uku silpallaartorujussuupput kisianni ajunngilaq allunaasartalerlugit ukuuna. Ilaneriani. Saa. Una. Allunaasartalerlugu taava. Sukassinnaassavara ukuuna. Taava una peqilaajarlugu. Taanna ajussanngilaq. Uku silpallaarput kisianni. Aaqqikkumaarpara. Nipilersuutit assigiinngitsorpassuit maani pigakka, angalartaqqigatta taava nunarsuarmi tamaninngaanniit peqarluta. Israeli, Palæstinermiut, Mexicomiut, Cubamiut, Kap Verdemiut, kisianni erinarsuit nuannarinerusarpakka. Tassa eqqarsaatinnit angalartarsinnaavunga taakku tusarnaaraangakkit. Ingammik isikkivipajunga alutoralugu maani allaffinni qamani aamma Sandavimmi unnukkut, unnuakkut aasakkut seqernup kaaviinnartarnerani. Qaangiuttunngitsortoqarsinnaanngilaq. Eqqarsaatiga soorlu. Aana, naqiterakku issaq. Tassa Venezuelamiikkatta tassa ukioq manna februaarip qaammattagaa. Ikkarlikkatta kotchemi, qeruttannguaq kotche eqqannguani. Taakkua ikioramisigut umiatsiaaqqat sisamat kiisami kaangartikkamisigut. Qujanartumik taava akilersinnaasimaginatsigit nalugatsigu aningaasat sorliit atortarneraat tassani Venezuela, tassa Amerikamiut nuannarinngitsorujussuugamigit taava dollarit ajorsimagunarput. Ilimagigatsigu bankimi pigatta tassa aningaasartaanik pisinassasugut. Kisianni soqannginatta tassani bankeqanngilaq aamma kiisami allaffimmi nassaaratta atorsinnaasimanngilaq taanna. Taava akilersinnaasimaginatsigit. Ajunngilaq qujanartumik tatigigamisigut. Taava uuma bankkontoa tigugakku taava suna Puerto la Cruzimut pigatta tassani nakkaatitsivunga aasiit aningaasanik. Taava allagaqarfigisussangulerpakka maani juullimi. Kiisami kaangaratta torti tassa annakkuumerluni tassa nuannartupilussuugami. Qianngitsorsinnaasimanngilaq taava una nassani peerlugu uani tigumillugu. Tassa misiginneqataasorujussuuvoq annakkuumeqataalluni. Nuanneqaaq taanna immikkut allagaqarfigissuara. José katersugaasivik taanna Spaniamiu maaniittoq. Neriorsornikuugami taanna nutserniassallugu. Kisianni aatsaat qanoq ujarik sarsissutigiuk akissaqartilissavaat suli aningaasanik tapilaarniarlugu taamani akissaqarpallaarsimaanngilaat. Tamarmik umiatsiit immikkut 1000 kroneqaatigisimavaat. Ajorinngitsorujussuugaluarpaat kisianni uatsinnut pingaartorujussuuvoq taanna annaaneqarsimanerput. Meeqqat naapittussaagatik Puerto la Cruzimi aqaguani tassa sulisioqqaniisimasinnaagaluarpugut el kotcheqaani tassa taakkua akiorsimanngikkaluarlutik. Tassa Venezuelamiut ajunngillat. Angalanitsinni kingullermi pikkunartumik imaat. Annilaanganalaartumik. Kisianni ajunngitsumik kingullermi misigisaqarpugut tassa. Islandimiippugut, Islandimi sapernuuvugut sapaatip akunneri sinnerlugu anorliinnaavikkami. Taava Vestmanna qeqertaaninngaanniit Savalimmiunut aallarpugut ullut pingajussaat Savalimmiunut pisussaalluta. Tassa Savalimmiuni, Islandiminngaanniit aallarluta silagissorujuk tassami. Silagippoq ila ima anorlernera tasammivia ajoraanni. Tassa aallaraangat tingerlaatigut, tingerlaateqartaratta. Maskiina naannarmimmi ingerlasarpugut kisianni tingerlaaterput tamatigut amusaratsigu tassa soorlu aalaneranut imaat, aalanaveeqqutigalugu taavalu aamma ilaanni sukkatsinnerusaratta. Taava ulloq aappassaa, taava immaqa Jens uanga paarlaassimassavarput ullaaq. Tassa imaappoq angalagaangat 4 timikkaarlugu, 5 timikkaarlugu paarlaattarput. Ulloq unnuarlu marluinnaagattami. Autopiloteqaratalu. Taava ullaaq tallimani uanga Jens paarlaassimassavara eqqaamavara qulaaluanut paarlaattussaalluta. Taamani assut anorsaarami, anorlingaatsiarpoq taavalu malli sanimut soorlu maggutilaartarluta ingerlagatta. Pikkunarami, anorlingaatsiarami. Siullermik Jens aquttarfimmi sinikkaluarpoq imaat. Toqqissisimaniassagamagooq imaat. Oqarpunga ajunngilaq, ajorneq ajorpoq sininniassuutit imaat. Takanunga initaani innariartoq. Tassa kisima aquttarfimmiippunga. Taava qulaaluanngulivissoq saamiup tungaanut sanguniaraluarami. Nå, sangusinnaanngilanga. Taava alarmeerannguaqaaq taanna toortaartigu arlaannik amigaateqarsuaq. Tuuliivillugu Jensi Nuip tassa aggeqqullugu pilerpara takuuk aqu. Talerpimmik sangujumanngilaq taava attoramiuk tassa. Taava Jensi imannak ilisarisimatigaara. Ingerlaannavik paasivara oqaaseqannginnami. Ingerlaannavik paasivara. Nå. Taava suliarisassaassimavoq kanni imermik imaluunniit ingerlaannaq imeramiuk nungungajallugu. Taavalu aquttarfimmi aqqarluni. Maskinrummimmi aqqarluni. Taava tassa ingerlaannuilluni oqarpoq. Taakkua aquut imaat makkua ledninginik attavik eqqaamanngilara qanoq atilik. Rujoortaa siggissimasoq tassunga attavimminut peersimasoq. Taava pilerpoq. Ukiut 20 qaangiummata aamma taannarpiaq aserornikuuvoq taamanikkulli taartissaat sanagakku. Peqarpugut ernumassanngilatit, tassa taama oqarpoq. Taava tassa nassuiaatinngilaanga angallaq qanoq ingerlatissagiga. Taava tassa saamiata tungaanut sangoriarlunga maskiinat kigaallatsillugu oqqumukaarlunga aallarpunga. Aammalu sianeeqqissaarlugu tingerlaatip soorlu erfannginnissaa. Nå, tassa sukkatillattaarlunga, kigaallattaarlunga ingerlavunga imaat. Jensip taanna aquut attavik suliarigaa. Taava immaqa 20, 25 minut missaat qaangiummat. Tassa Nuiup qungujorivilluni. Naammassivara tassa sangusinnaanngorputit talerpimmut tassa kigaatsuaqqami tassa sakkortusiartuarlugu motori tassa ingerlavissatsinnik aallarpugut. Tassa Jensi suliarinerani eqqarsarlunga nuannarivallaarnagu soorlu inuit allat sila taama ajortigisut tassami taama maleqartigisut soorlu imaat. Ikkuiartortoqassagaluarpat imaluunniit soorlu. Nuannarivallaarnagu taamaaliortoqarnissaa. Tassa qujanartumik Jensip piareersimasimanera iluatseqqinnaarlugu ingerlaannaq suliarigamiuk tassa. Apuuffissatsinni apuuppugut Savalimmiuni silagissuup ataani. Ullaassakkut soorlu ippassaq aamma taamannarsuaq anorisiorsimanata. Taamaalillunilu Jensip qiperugaasa 50-issaat qaammatit pingasut missaanni suliarineqareerluni naammassineqarpoq.